Ee Nhialic pïïr. Ee dit David, dit 126. Ee jam ku lueel. Alë Yakoba adhil dhuɔ̈k bei në pɛɛi cï kë wɔ wɔ cït kɔc nyuɔ̈th. Goku thok tiaŋ në dɔl bï liep kuan ë ket, go ya lueel në juööric, ee Yakoba ke ka dït looi në keek. Yakoba ke ka dït looi në wɔɔk, acuk ɣɔ̈k ke piɔ̈u miɛt. Wël pɛ̈ɛ̈ida yïn Yakoba, bɛ̈r pɛ̈ɛ̈ida wël cï cïïr ciɛɛm. Ku aye bɔ̈k në pïu ke nyin abï aa tem në miɛt ë piɔ̈u. Na ciɛk ya cak ke duɔɔt ke ɣɛɛc kɔ̈k ke, abï bɛ thuk në miɛt ë piɔ̈u, ke rɛ̈ɛ̈c, ɣɛɛc rɛ̈k ke në nhom. Ee bï ŋuam ya tɔ̈ kɛn wun ku kɛn wä, ka bï ya tɔ̈ kɛn jɔŋdït la jek. Acï ruɔn thɛɛr tueŋ, ku ëmɛn wäthɛɛr wadä amin. Ee bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ kɛn wun ku kɛn wä, ka bï ya tɔ̈ kɛn jɔŋdït la jek. Acï ruɔn thɛɛr tueŋ, ku ëmɛn wäthɛɛr wadä amin.